Ijambo ryakwitangiye imbere. Reka ndabisubiremo, ijambo ryakwitangiye imbere. Barira mu mwene data uti ijambo ryanyitangiye imbere. Nta kintu na kimwe uronka Imana itakivuze. Nta kintu na kimwe ciza kigushikira Imana itabivuze. Haleluya, haleluya. Ubwoba ufise ubureke uyu munsi, kuko ijambo ryakwitangiye imbere. Bitararemwa jambo yari ahari, bitaraza jambo yari yashitse, bitarashika jambo yari yashitse, bataraja kukurega ijambo ryariyo, ariko ryabanye n'abari mu isi, mugabo ab'isi ntibabimenye. Uwo yabaye hagati y'abantu ariko ntibamumenye. Ndase kuba muri abo batamumenye, ndagomba kumenya ijambo, ndagomba kugendana n'ijambo. Kuva ku kuremwa kw'isi ijambo ryari rihari. Ijambo ryaje utaravuka, ijambo riri kumwe nawe. Haleluya. Aho ugiye gusaba akazi ukwiye kumenya ko ijambo ryakwitangiye imbere. Iyo ugiye kwa muganga ukwiye kumenya ko ijambo ryakwitangiye imbere. Urambara uti ivyo bikura hehe? Kubera hari ijambo rivuga ngo kubw'imishisha iyo warakize. Namba urwaye hari ijambo ryari ryamaze gutegurwa. Narumvise ijambo ryanje rirabakiza. Igihe uriko uraca mu bukene hari ijambo rivuga ngo nzobamara ubukene bwanyu bwose, nta ciza na kimwe azokwima abatunganye, nimwamwumvira muzorya ibyiza byo mu gihugu. Anezerwa kugubwa neza kw'abantu biwe. Bari muti ijambo ryakwitangiye imbere. Haleluya. Icyo usabwa ni iki? Nta kindi usabwa, usabwa gushikama ugashira amanga, kuko Satani ntiyashobora kukunyiganyiza, ijambo ntirikora. Imana ibarira Yosuwa, nk'uko nabanye na Mose niko nzobana nawe. Iki gihugu nico kizoba igihugu canyu, aho urugezo rugarukira ni rwanyu, aho amaso ashika ni rwanyu. Mugabo je ndagusavye, si je ndakwibaririye ngo shikama ushira amanga, nta kindi agusaba. Paulo yandikira Abanyefeso ati muhejeje byose muhagarare mushikamye. Yosuwa abwira ab'ico gihe muri Yosuwa igice ca 10 ngo ndabasavye mushikame ntimubatinye. Mose arababwira mu gusubira mu vyagezwe ati nimuze mutinye, mugabo mushikame mushire amanga. Uhoraho azobana namwe, azoba umwansi w'abasi banyu. Uhoraho azobereka ubuntu n'imbabazi, Uhoraho azobakunesha, amahanga mutamenya azobegukira. Wowe ico Imana igusaba, shikama, ureke kuvuga ibindi bijambo, ureke kuvuga ibyo uriko urabona, ureke kuvuga ibyo wiyumvira, uvuge uwakwitangiye imbere, umenye ngo niyari naho ingwara iri kwirabira muri wewe, ariko gukira kuri imbere yawe, gukira kuri inyuma yawe, gukira kubana nawe. Yabaye mwiza ariko ab'isi ntibamumenye. Haleluya.